3 ikan paling berbahaya di dunia. Nomor 3 bahaya banget. Pertama, stonefish. Ikan satu ini terlihat sama menyerupai batu. Ikan ini sangat berbahaya apabila terinjak. Ikan ini dapat menyuntikkan racun yang sangat mematikan, cuy. Oke, yang pelihara ikan, like video ini, cuy. Oke, makasih. Kedua, lionfish. Ikan satu ini bisa kalian temukan di Amerika Serikat. Walaupun ikan ini terlihat lucu, namun ikan ini memiliki racun yang sangat berbahaya, cuy. Ketiga, nyonya pop. Nah, ikan satu ini sangatlah berbahaya apabila kalau kita sekolah mengemudi di sana, cuy. Oh ya, kalian pelihara ikan apa, cuy?